Hello, hello, Pasian thu mah gen kik nuam hang ei guai. Tuni tak lai khah ding nauh ciah dektak ngei. Tuni tak lai khah ding pen Pasian thu na mang unla na theih nai loh hun lai-in na gamtat ngei bangun na gamta nawn kei un cih thulu zangin ah Pasian thu Lai Siangtho, Lai Siangtho mun, mun ci ding hiam, tang ci ding hiam, hun khat tawh Pasian thu gen kik nuam hang ei. Tuni tak i bulphuh diak dingin ah bang hiam cih leh Rom lian 6na sung bup phial maw? Tua teng bulphuh nuam. Inah i thulu ah pai leng. Peter masa a lian 1 a neu 13na pan 16na kikal sungah Pasian thu na mang unla ci ve, na theih nai loh hun lai-in na gamtat ngei uh bangin na gamta nawn kei un ci-in ah Pasian kammal hong sawlna tungtawnin ah koici danin Pasian thu mang ding, bang hanga zan lama ka gen ahi mataw, i ngeina lui ngeina thakte cih bang, Kolose a lian 3 a neu 9 pan 10na cih bangte pawl mataw, ngeina luite. Zana i gen ahi Matthai, Efesa lian 4 a neu 21, 22 pan cihte khawng maw? Tuate pen i ngeina luite hi a, i ngeina lui cih pen bang, Jesu Khrist tawh i kipawl ma, Pasian tawh i kipawl theih ma hun lai-a i gamtatnate maw? Tuate i puakzia, lungsim puakziate, tuate na na kikhel un ci-in ah note, tua leitung lungsimte, note sungah om leitung lungsimte na sisak un cih bangin ah Lai Siangtho sungah hong gen, hong hilh hi ci-in ah gen nuam ing. Tuni tak i gen ding ahih leh Pasian thu na mang unla ci ve. Na theih nai loh hun lai-in na gamtat ngei bangun na gamta kei un cih thulu zangin ah Pasian thu gen nuam hang ei. Hi na, kipan pah ni ei. Lai Siangtho i sim ding. Peter masa a lian 1 a neu 13 pan 16na hong lai ing in ah, tua thulu zangin ah Rom a lian 6na bup sung phial maw? Tua khit ciang Timote masa a lian 6 a neu 12na tawh, Galati a lian 5 a neu 1, Peter nihna a lian 3 a neu 9 pan 17na tawp ding hi. Tuni tak i gen nop pen bang hiam cih leh i pianthak ma a Pasian mi i suah ma i gamtatnate khawlin Pasian ta i suah khit tak ciang, Jesu Gumpa le Topa i san khit tak cianga i ngeina thak ding mataw, i ngeina luite sisak, i ngeina thak dingte tawh nungta. Tua hileh bangci Pasian hong piak nuntak tawntungna pen koici kiletkip theih ding hiam cih kawm tawh Pasian kammal pulak nuam hang ei. Khai le kipan ni na, zana i gen ahi mataw, ngeina lui, Efesa lian 4na sungah. Efesa lian 4na sungah zana i gen ahi, zuauna lungsimin a khem khitsa nidangin na pian lui uh, na ngeina lui uh paikhia unla ci ven maw? Tua ahih manin ah tuni a i gen nop pen i ngeina lui paikhia bek tham lo in ah Pasian thu mang ding. I theih nai loh hun lai-a i gamtat pen gamta nawn kei un, na gamta nawn kei un ci-in ah Lai Siangtho in hong hilh ahih manin ah tua dungzui in ah Pasian thu gen kik nuam hang ei. Peter masa lian 1 neu 13 pan 16na hi in ah, tua hong sim masa ning in ah, a thulu ah siangtho a nuntak ding sawl ci maw? Hi in ah Peter laikhak masa lian 1 a neu 13 pan 16na ciang hi in ah, tua ahih manin na lungsim uh ki-uk in a kigingsa in om unla, Jesu Khrist hong kilat kik, hong kilat ni ciangin na ngah ding uh hehpihna thupha ngaihsutin nei un ci. Tua ahih manin ah i lungsim ki-uk ding cih ciang bang ci? I lungsim ngaihsutna den ciangin zong gen ni in ah Rom laikhak sungah i lungsim ngaihsutna Kha Siangtho uksak lehang nuntakna le nopsakna tawh kizom ci ven maw? Den ciang zong sim ding hi hang. Tua ahih manin ah na lungsim uh ki-uk in Pasian, mataw, na lungsim uh, tua ahih manin na lungsim uh ki-uk in a kigingsa in om unla, Jesu Khrist hong kilat ni ciangin na ngah ding uh hehpihna thupha ngaihsutin nei un ci. Tua ahih manin ah i lungsim ki-uk ding, bangci ki-uk ding? Ei pen Pasian tate, Pasian Kha Siangtho nei khinte ahih manin ah i lungsim pen i pumpi deihna i uksak tak ciangin ah sihna tawh kizom ci-in ah Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Tua ahih manin ah a neu 14na sungah Pasian thu na mang unla ci ve. Na theih nai loh hun uh hun lai-in na gamtat uh ngei bangin na gamta nawn kei un ci-in ah Peter masa a lian 1 a neu 14na sungah hong sawl hi. Nang le kei pen bangci, a siangtho siampi ding cih bang maw, tuate zong zing ciang Topan hun pha hong piak leh zing ciang lamah gen ding hi hang. Eite pen bel bangci, a siangtho siampi bangin ah a nungta ding maw taw. Tua banga a nungta ding a hong deih maw taw. Hi na, neu 15na, note a hong sampa a siangtho ahih mah bangin note zong na gamtatna khempeuh ah na siangtho un. Lai Siangtho sungah zong keimah siangtho ka hih manin note zong na siangtho un na kici hi ci. Tua ahih manin ah nang le kei Pasian in bang pan hong samkhia hi ta? Mawhna sung pan, mawhna sawltakna mangin, mawhna sila bangin, mawhna thu mangin i nuntakna panin ah Jesu sisan in ah hong tankhia a, singlamteh tungah hong gumkhia ahih manin ah tua mawhna sungah gentehna in ah, i nuntak lui pen hi thawl sung ci ni ei. Hi na, i nuntak lui pen i pianthak ma Jesu Khrist i gupkhiatna, hotkhiatna i ngah ma pen hih thawl sunga tui tawh kibang ci pak ni ei. Hi na, hih sunga tui pen, hih sunga tui pen nang le ken genteh pak leng, hih sunga tui pen i pian luina etsakna ci-in ah genteh pak leng, hih sunga om tui pen bangci, a pua a pai theih nadingin ah kihon a kul hi a, hih a sin hon kul hi a. Tua a sin hon ciangin a pua paikhia thei a. Tua khit ciang bangci, a sin a hong pen bang ciam cih leh Jesu Khrist ahih manin ah hih sunga tui om pen nang le kei i nuntak lui in genteh ni in ah, hih tui pen kuang sung khat ah kisung hen la, hih sungah om nawn kei leh i nuntak lui sungah kiom nawn lo hi a. Ahi hangin ah hih sung panin ah hong kilakhia khin gige, hih sung mah i lut kik teitei leh bang i ci diam? I gupkhiatna thu pen bang hiam cih leh mawhna sung pan hong kigumkhia, mawhna vangliatna pan na suakta uh cih bangin ah Pasian kammal hong gen ahih manin ah, hih tui tawh kibang i nuntak lui pen hih sung pan, hih thawl sung panin ah paikhia hen la, hih sung mah ah lut kiksak leng mawhna sila mah suak kik ding ahih manin ah, tua bang gupkhiat hotkhiatna thu pen i tel loh manin ah mawhna i bawl zong ka gupna pawh tan kei ning cih bang peuh in ah lai, Pasian mai le mite mai-ah thugen tampi tak om kha hi hang. Tua ahih manin ah tua bangte pen bel Pasian deih thu hi ngiat lo hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah nang le kei pen khuamial sung panin ah khuavak, Pasian khuavak sung hong kitun ahih manin ah tua Pasian khuavak sunga om mite bangin ah na nungta un cih bangin Lai Siangtho in hong sawl zaw ahih manin ah nang le kei pen i pian lui ahi khuamial gamtatna panin paikhia in khuavak sungah, Pasian khuavak sungah, ama khuavak sungah a pai a tung khinte hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah khat veng sim kik ning, Peter masa lian 1 a neu 13 pan 16. Tua ahih manin na lungsim uh ki-uk in a kigingsa in om un la, Jesu Khrist hong kilat ni ciangin na ngah ding uh hehpihna thupha ngaihsutin nei un. Pasian thu na mang un la, na theih nai loh hun lai-in na gamtat ngei uh bangin na gamta nawn kei un. Note a hong sampa a siangtho ahih mah bangin note zong na gamtatna khempeuh uh ah na siangtho un. Lai Siangtho sungah zong keimah siangtho ka hih manin note zong na siangtho un na kici hi. Tua ahih manin ah nang le kei hong sampa pen mawh nei lo Jesu Khrist in ah ama mawh nei lopi maw taw, mawh nei mi a suahna pen bangci, nang le kei i mawhna pan i suahtak theih nadingah hong kigumkhia hi a. Tua mawhna sung panin ah Pasian khuavak sung a tung khin mite pen Pasian deihna bang a nungta ding. I pumpi cilasa deihna bang i nuntak lai siah peuhmah pen Pasian deihna bang kinungta thei ngiat lo maw? Tua ahih manin ah ka sim kik nop ah Roma lian 6 a neu 6na sim kik nuam ing ei. Roma lian 6 a neu 6na zong bang na gen hiam cih leh, Roma lian 6 a neu 6na ah, mawhna khutnuai-ah eite i om nawn loh nadingin mawhnopna lungsim teng i sucip teng i sucip a, singlamteh tungah Khrist a sih laitak mahin i ngeina lui teng a sisak khawm i hihna thu i thei hi ci. Tua ahih manin ah Jesu Khrist in ah singlamteh tungah a sih laitakin i ngeina lui khempeuh si ci ven maw? Zana i gen ahi Korintu laikhak nihna a lian 5 a neu 14na sungah, 14na mah hiam aw khatah, 14na ah zong mi khempeuh adingin mi khat si khin ahih manin mi khempeuh zong a ngeina lui uh ah si khin ta hi ci-in ka theihna hangun ci ve. Tua ahih manin ah mi khempeuh zong a ngeina lui uh ah si khin, mi khat hangin bangci, Jesu pen mawh nei lo, Jesu pen mite mawhna tang dingin ah ama tungah kisuan ahih manin ah nang le kei mawhna tang dingin ah Jesu in singlamteh tungah sihna a thuakna hangin hih Korintu laikhak nihna lian 5 neu 14na sungah mi khempeuh adingin mi khat si khin ahih manin mi khempeuh zong a ngeina lui uh ah si khin ta hi ci-in ka theihna uh hangin ci-in ah Paul in ah Korintu laikhak khua, Korintu thu um mite kiangah a laikhak nihna a lian 5 neu 14na sung zong na na gen hi. Tua ahih manin ah Paul mah in ah hih sungah 17na, a neu 17na sungah mi khatpeuh Khrist tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, mi lui ngeina bei-in a mi thak ngeina a nei ta hi ci. Maw taw. Tua ahih ciang bangci, Kolose a lian 3 a neu 10na sungah bangci, note sungah om na mihing lungsim uh maw, na paikhia un, na sisak un hong ci ahi ve. Tua ahih ciang Pasian kammal in hong sawl napi in bang hangin eite hoih zo kei ni, eite ni khat zong hoih zo khang kici ci lai i hi hiam cih leh, tua Pasian kammal i hong sawl thu i tel loh man leh tua hong zawhpih ding Kha Siangtho maw taw. Hebrew lian 1 neu 14na sungah vantung mite pen a kimu thei lo Pasian khate lim hi ci ei maw. Tua ahih ciang hotkhiatna a ngah ding mite a huh dingin Pasian hong sawl hi ci. Tua ahih manin ah Jesu in van a kah ding ciangin ah Huhpa Kha Siangtho hong tun masiah maw taw, note in hih mun san pan Jerusalem khua panin paikhia nai kei unla maw, ka Pa i hong kamciam thu na ngak phot un, Kha Siangtho, Huhpa Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah thu khempeuh hong hilh ding a, note tawh kong om khop lai-a kong gen thute zong phawksak ding hi, a cih mah bangin Kha Siangtho pen Huhpa ding hi a. Titus a lian 2na sung khawng maw taw, Philippi a lian 2na sung khawng ah zong bangci, eite sungah Pasian deihna bang i nuntak theih nadingin ah a tawntungin na hong sem cih bangin ah Pasian kammal hong hilh hi. Tua ahih manin ah Pasian deihna bang nuntak zawh loh ngitngeh nading pen bang hiam cih leh i suahtak lam kithei lo maw. Tua ahih ciangah Peter laikhak sung bangci, ui in a luak ne kik, vokpi a kisilsiang khit ciangin buannawng lakah lut kik a cihte pen bang ci hiam cih leh, amaute in a mawhna lui pan a suahtak lam nangawn uh zong a kiphawk nawn lo, a mangngilh ta uh hi ci ei maw. Mawhna lui cih pen bang, Kolose lian 2 a neu 14na sungah i mawhna le i hoih lohna khempeuh singlamteh tungah Jesu Khrist in kilhcipin beisak ci ven maw. I hoih lohna, i mawhna i cih pen a paisa maw, a pai lai ding, a paisa a kiciamtehte hi ve. Tua ahih ciangah nang le kei pen a hoih zo ding, Pasian hehpihna in hong uk ahih manin eite pen bangci gamtat hoih gamtat ding pen a lawm mahmahte ci-in ah Pasian kammal hong hilh zaw hi. Roma lian 6 a neu 16na khat veng sim kik nuam ing ei. Roma lian 6 a neu 6na ah bang na gen hiam cih leh, mawhna khut nuai-ah eite i om nawn loh nadingin ci ei ve. Mawhna khut nuai-ah eite i om nawn loh nadingin, tu laitak Khristian pawlkhat maw taw, tu laitakah ka laikhak ngenpa zong maw taw, mawhna kua hoih zo peuhmah ding a cici pawlpi pana khangkhia ahih manin ah, ama siapa mahmah nangawnin zong bangci, a pawlpi mite mai-ah, ni khat zong hoih ding ka sawm leh hoih zo keng kici ven maw, amah le amah. Tua pen Kha Siangtho a nei takpi mah diam? Tua bang mite in Kha Siangtho a nei takpi mah diam? Pasian thu a tel takpi mah diam? Tua ahih manin Lai Siangtho Roma lian 6 a neu 6na sungah mawhna khut nuai-ah eite i om nawn loh nadingin mawhnopna lungsim i neihna teng i sucip a, singlamteh tungah Khrist a sih laitak mahin i ngeina lui teng a sisak khawm i hih lam thei lo na hi uh hiam ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Tua ahih manin ah ka sim kik nop ah Roma lian 6 a neu 11 panin ah 14na sungah zong bang na gen hiam cih leh, tua mah bangin note zong Khrist Jesu tawh kipawlin mawhna thu ah si-in Pasian thu ah a nungta in na kingaihsut ding uh ahi hi ci. Pasian deihna bang nungta zo lo tapidawte, tapidaw kicite, hih Lai Siangthote sim kha ngei hiam guai? Pasian kammal bang ci ding ci. Tua bangmahin note zong Khrist Jesu tawh kipawlin mawhna thu ah si-in Pasian thu ah nungta in na kingaihsut ding uh ahi hi. Tua ahih ciangin na pumpi uh deihna na zuih loh nadingun na pumpi uh mawhna na uksak kei ding uh hi ci. Na pumpi uh mawhna na uksak kei ding uh hi. Bang hang? Na pumpi uh mawhna uksak lecin Pasian deihna tawh kituak lo maw, tawh Galatia lian 5na sungah zong bang ci? Ei pumpi deihna bangin i gamtat ciang Kha Siangtho deihna tawh kituak lo a, Kha Siangtho deihna bangin i gamtat ciang pumpi deihna tawh kituak lo zel ahih manin tua nih tegel pen a kitawng ni lo ahi hi ci maw. Note ut bang a nungta thei lo na hi uh hi ci. Galatia lian 5na sungah. Tua ahih manin ah, tua ahih ciangin na pumpi uh deihna na zuih loh nadingun na pumpi uh mawhna na uksak nawn kei ding uh hi. Hih thu i gen ciang hotkhiatna a ngah khinsa mite i nuntak zia ding maw? Hotkhiatna tel nai lo mite in bel lamdang sa ding e. Bang hang hiam cih leh Paul i thugente zong lamdang sa uh ven maw? In mawhna gamtat nadingin na pumpi nate uh khat beek na zang nawn kei ding uh hi. Note pen misi hi napi-in a kihing kiksak mite bang na hih manun a hoihin hong zat theih nadingin na pumpi bup uh Pasian tungah na pia zaw ding uh hi. Note pen thukham sawlna hangin nasem hi loin Pasian hong lah thuhoihte hangin nasem na hih manun mawhna sawlna mangin na gamta nawn kei un. Maw papau, mawhna sawlna mangin na gamta nawn kei un. Tua hi ciang eite pen a hoih zo dingte bang hang? Eite sungah Pasian in na hong sem hi ven. Maw, Titus lian 2 a neu 12 pan 14na na sim ve. Philippi lian 2 a neu 13na sung na sim ve. Tua sungah Pasian in na tawntungin eite in ama deihna i zuih zawh nadingin ah na hong sem ci ven. Tua le bang, Peter masa lian 5 a neu 3na sungah bang ci, Pasian i it ciang a thupiakte a zui hi hi. Eite adingin a thupiakte zuih ding a haksa lua hi lo hi ci ve. Tua hi ciang nuai-ah bang ci, Pasian tate in leitung nate zo ding uh. Eite pen Pasian ta kici, na nengno khat zong kantan zo lo maw? Zetna nengno khat zong kantan zo lo. Pasian deihna bang nuntak ding gen thadah. Na nengno khat zong kantan zo lo. A bangci Pasian ta i hi tam? Maw, Pasian ta kici ngenga pong mawk veng maw? Tua hi mah ka sim kik nop ah nuai-ah a neu 15na, Rom lian 6 a neu 15na ah, eite pen thukham uk hi loin Pasian hehpihna in hong uk ahih manin mawhna i gamta kei ding hi mah na ci veve lai maw? Kua hoih zom ding a cite pawlpi na na ngai dih vo guai, hih Lai Siangtho in bang hong gen hiam aw? Tua hi ciangin ah a nuai-ah 16na, mi khatpeuh thu a mang dingin a khut sungah na kipiak uh ciangin, tua na kipiak uh ciang a thu na mante uh sila na hi uh hi ci ve. Mawhna na bawl uh leh sihna thuak ding na hi uh a, thumangin na om uh leh Pasian tawh pawlkhat a suak ding na hi uh hi ci. Tua ahih manin ah mawhna gamtat nadingin a tung lamah bang ci, nidangin ah mawhna sawlna mangin na gamta uh hi. A yang tu-in ah bang ci, mawhna sawlna mangin na gamta nawn kei un, na pumpi bup uh Pasian tung na pia zaw ding uh hi ci-in ah Lai Siangtho in hong gen napi-in ah a sang thei lo limlimte pen bang ci hiam cih leh, zan a i gen hehpihna, Pasian hong hehpihna omzia Gentile mite tungah ka gen maw tawh, Rom lian 11na sungah amaute mit a kihumsak, amaute bil a kihumsak, amaute a kinial phot. Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, amaute in en en napi-in mu lo, ngai ngai napi-in tel lo maw? Tua hi ciang bangin liah hiam cih leh, leitung ci le san liah ahih ciangin tel lo. Jesu in ah khaici vawhpa tangthu a gentehna bang gen hiam cih leh, lei hoih a kia khaicite pen bang ci, Pasian thu a zak uh ciang a telte hi ci ve. Amaute adingin a zah 30, a zah 60, a zah 100 dongin man na hi ci. Maw, tua ahih manin ah a tel, Pasian thu a tel ngiat dingin Topa'n thupha hong pia ngiat hen aw. Rom lian 6 a neu 16na hong sim kik ni. Mi khatpeuh in thu a mang dingin ama khut sungah na kipiak uh ciangin a thu na mante uh sila na hi uh hi. Mawhna na bawl uh leh sihna thuak ding na hi uh a, thumangin na om uh leh Pasian tawh pawlkhat a suak ding na hi uh hi, ci. A neu 17na sungah, nidangin silate bangin mawhna thu a mang hi napi-in, tu-in note tungah hong kipia thuhilhna kipte na lungsim khempeuh tawh zui na hih manun Pasian tungah i lung a dam mahmah hi. I zuina hi a guai, tulai Pasian tate, tulai ka pau a thei tapidawte in ah Pasian thu zuih ding peuhmah i kigen ngei hi a guai. Maw taw, Lai Siangtho in bang ci, nidangin silate bangin mawhna thu mang hi napi-in, tu-in note tungah hong kipia thuhilhna kipte na lungsim khempeuh tawh zui na hih manun Pasian tungah i lungdam mahmah hi ci. Zuih ding gen loh maw taw. Pasian deihna bang nuntak ding kua nungta zo peuhmah ding a cici tapidaw a kicite na ngai leucin ut hang ei guai. A neu 18na, mawhna vangliatna panin na suakta khin ta uh a, a manin a gamta ding mite na hi ta uh hi. Note theihtheih nadingin nisim nuntakna zia tawh hong genteh ka hi hi. Nidang lai-in hoih lohna le gitlohna a gamta dingin na pumpi uh bup, na bup piak uh mah bangin tu-in a mannate a sem dingin na pumpi uh bup piak unla nuntak siangtho nei ta un ci-in ah Pasian kammal in hong sawl hi. Tulai i pianthak zia koi ci dan? Jesu ka Gumpa ka Topa in sang ing ci-in ah tua tawh maw taw au au kisa kei, a dangte kidon nawn lo. Bangci, Jesu in hong gupkhiatna zong bang pan? Mawhna sung pan hong kigumkhia hi ven. Maw, mawhna sung pan gentehna in ah hih thawl ci ni ei. Hih thawl pen bangci, amah a pai thei, a lam pai thei ci pak ni ei, mihingte bangin kingaihsun leng. Hih pen mi khat ci ni ei. Hih pa pen, hih thawl pen mi khat in tuat leng, hih thawl pen hih mun sanah pai leh, mawhna sungah lut ci ni ei. Hi in ah, hih mawhna sung pana om pen, Pasian in ah, hih mawhna sung pan hong gumkhia in ama khuavak sungah hong tun hi a. Tua pen, nang ut thu in mawhna sungah kipai thei ahi ve. Tua hi ciang Lai Siangtho in bang ci, mawhna na bawl uh leh na si ding uh a, thumangin na om uh leh ci. Bang hanga thumangin ci hiam cih leh, hih mawhna sungah om pa pen mawh nawn loh nading sungah thumang dinga kisam hi a. Tua thumanna sungah a om suak leh Pasian tawh kipawl ding, Pasian tawh minthang khawm ding. Ahi zongin ah hih tengah thumang loin om henla, hih teng mah pai kik leh bang ci ding, a gupkhiatna, a hotkhiatna pen bang a ci diam? Tua hi ciang Hebru laikhak sungah bang ci, hotkhiatna thudon loin na om leh bang ci, mawhna dan tawh na kipelh kei ding hi ci. Tua mah bangin ah Jesu in hong gupkhiatna pen bang ci hiam cih leh, mawhna sung pan hong lakhia hi a, mawhna vangliatna pan hong suaktasak hi a, ama khuavak sung hong tun hi. Ama deihna bangah nungta ta ding, ama sawltak ding, maw taw, nidangin ah mawhna thumangin sila bangin na gamta uh hi ci ven maw, denai sim Lai Siangtho sungah. Tua ahih manin ah tu-in ah a mannate a sem dingin Topa in ama sisan tawh hong lei khitte hi hang ci-in ah zong gen beh nuam hi hang. Ka sim kik nop ah neu 20na, Roma lian 6 a neu 20na sungah, mawhna khut sungah na om laitakun Pasian deihna bangin na gamtat ding uh kisam lo ci. Tua ahih manin ah hih pen denai genteh, hih Satan khut sungah, mawhna khut sungah om laitakin ah hih sungah Pasian deihna bangah nuntak ding kisam ngiat lo. Tua nuntakna pen bang ci, sihna hi ci. Phattuamna om lo. Tua ahih manin ah hih munsan pana kilasuk hi a, Pasian kiang a tung pen Pasian ang sungah thumang takah om leh bang ci, amah in a nuntak tawntungna pen a lenkip ahi ve. Thumanna tawh nuntak tawntungna kilenkip ding. Bang hang? Upna in thumanna tawh nuntak tawntungna kilenkip ding. Bang? Hih bang ka gen ciang bang ci, pawlkhatte in hong zahpih nuam ding maw taw. Ahih leh den ciang zong sim ni, Timote masa lian 6na sungah. Paul in ah Timote kha thu ah tapa bang ahi Timote tungah Pasian hong piak nuntak tawntungna lenkip in ci ngiat ahi ve. Bang tawh lenkip ding? A thumanna tawh. Hih Lai Siangtho in bang ci, mi khatpeuh khut sungah na kipiak uh ciang a thu na mante uh sila na hi uh ci ahi ve. Maw, a thu na mante uh sila na hi uh hi. Pasian thu na man vua leh amah tawh minthang khawm ding, nuamsa ding ci ahi ve. Tua ahih manin ah ka sim kik nop ah, mawhna khut sungah na om laitakun Pasian deihna bangin na gamtat ding uh kisam lo hi. A neu 21na ah, ahi zongin tu hunin gamtat dingin zumhuai na sakte uh, tua hun lai-in na gamtat manun bang thaman ngah na hi uh hiam? Tua na gamtatna thaman uh sihna ahi hi ci. Tua bang i gen ciang tu lai a neu 21na, Rom lian 6 a neu 21na ah, ahi zongin tu hunin na gamtat ding uh ci. Tu hunin i gamtat ding pen piangthak le piangthak lo kilamdang lo cia, ei a dinga bang mahmah kilamdang lo, hih bangte i gen hang. Tu hunin zong zumhuai thu i gamta a, Pasian ta mah kici veve lai mah tawh. Tua cia Pasian tate in hih bang a nuntak ding pen Pasian kammal hong deih ngiat lo hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah tu hunin, ahi zongin tu hunin gamtat dingin zumhuai na sakte uh ci. Zumhuai i sak om na guai, ei tapidawte in ah. Pasian deihna bang kua nungta zo diang cici, maw, mite mai-ah, mipite mai-ah, i siate mahmah in. Maw, Pasian nasem a kici i tuucingte mahmah in hong gen ngiat lai. Bangci a tuute koici lam man tawn peuhmah ding maw tawh. Tua hi cianga nunglama khat sia minthang khat pen bangci, sia piangthak lo khong nei lai leng ci. Koi laka piangthak le piangthak lo, hotkhiatna gupkhiatna zong tel lo pia piangthak le piangthak lo nei kha leng khong mawk ci lai. Tua piangthak lo sia neite a tuute piangthak peuhmah ding maw? Maw, mi piangthak hi ngei ding maw? A sia piangthak kei le a tuute koi a piangthak peuhmah ding? Tua ih maninah siate tungtawn paninah eite pen bangci thuman thutak lampi maw, lam manah ong kha dingte hi ven, tuucingte hi ven maw? Tua ih manin ka sim kik nop ah neu 22na sungah, ahi zongin tu-in mawhna bawlnopna panin suakta in Pasian khut sung mi na hi ta uh hi. Tua thu hangin na ngah uh na pen Pasian adingin a kipia khin nuntakna hi a, a tawntung nuntakna tawh a kizom ahi hi ci. Tua ih man mawhna bawlnopna panin suakta. I suakta na hi a papau, mawhna bawlnopna panin suakta in Pasian khut sung mi na hi ta uh hi ci. Tua ih maninah Pasian kammal inah mawhna bawlnopna panin suakta ci. Nang le kei tu-inah kua a hoih zo ding, hoih zo pah maw, nang hoih kisa maw kici kikawkkawk lai maw tawh. A bangci Pasian thu um bangci piangthak i tam maw, bang dingin gupkhiatna ngah i tam, gupkhiatna omzia zong tel nai lo pin piangthak ing a kici sia tampi tak om maw tawh. Gupkhiatna i cih pen mawhna sung pan hong kigumkhia hi ven. Pasian lungtang pan cih bang zenzen lo maw. Tua ih cianga zana ka gen ahi, Matthai lian 1 neu 21na sungah nungak khat gai in tapa khat nei dinga, ama in a mite mawhna pan honkhia ding ahih man a min Jesu na phuak ding ci hi maw. Tua ciang Luka in zong Luka Lai Siangtho sungah bangci, en un, leitung mawhna puakhia ding Pasian tuuno hih lai-ah hong pai hi ci ven maw, Jesu a muh tak ciang. Leitung mawhna puakhia ding Pasian lungtang pan hong tankhia hi cih khawng, Pasian lungtang a va thoihdam hi cih khawng Lai Siangtho sungah om lo tua dan. Tulai sia pawlkhat, evangelist pawlkhat ten gen mawkmawk maw tawh. Tua Lai Siangtho sungah om lopi teng pen hong hilhhilh, hong hilhhilh ahih ciang bangci, thuman le thuman lo tel zo nawn lo mipite in. Tua ahih maninah Pasian Kha Siangtho tawh kidim a, Lai Siangtho i sim kei leh thuman thutak koi hiam? Tu-inah ken a tuam khat hong gen, na siate in a tuam hong gen ding, tua pen thuman le thuman lo pen koi a kithei ding? Lai Siangtho tungtawn pan na sit kei leh thuman le thuman lo kitel zo nawn lo maw. Tua ahih maninah thuman thutak pen bang hiam cih leh Lai Siangtho bek mah hi. Kei kong gente zong a vekinah 100% man in te zong ci tuan keng, zong man ken te zong ci thei tuan keng maw. A hiang Lai Siangtho tungtawn pan kong gen hi. Lai Siangtho lo kong behlap tam lo kha ding hi. A neu 22na, ahi zongin tu-in mawhna bawlnopna panin suakta in Pasian khut sung mi na hi ta uh hi. Tua thu hangin na ngah uh na pen Pasian adingin a kipia khin nuntakna hi a, a tawntung nuntakna tawh a kizom ahi hi ci. 23na a tawpna, bang hang hiam cih leh mawhna in hong piak, mawhna in thaman hong piak pen sihna hi a ci. Ahi zongin Topa Jesu Khrist in, Jesu Khrist tawh i kipawl manin Pasian hong piak khong pen nuntak tawntungna ahi hi ci. Nuntak tawntungna hong pia hi guai. Tua ahih maninah Jesu in bangci, nuntak tawntungna nei mite tungah na kiging un ci. A nungzuite kiangah Matthai lian 24na sungah bangci, hih thu kong gen ciang lamdang sa kei un, han sung panin, Johan a lian 5 neu 28, 29na sungah, han sung panin misi khempeuh hong thokik dinga, a gamtat hoih mite le bangci, a nungta tawntung dingin hong thokik ding hi. A gamtat sia mite le bangci, mawhsak thukhenna thu-in tho ding hi ci. Tua ahih maninah sihvui khawng ciang sia pawlkhat ten bangci, aw, hih pa hih nu sin tuni pen van kah puai maw khawng mawk cih mawkmawk. Lai Siangtho sungah leitungah maw, thuhilhna sungah bangci, i pumpi pen lei suak kik dinga, i nuntakna hu hong pia kha pen ahih leh Pasian kiang ciah ding. Tua pen ni khat ni ciang ama aw a zak hun hong tung ding, tua ciang misite maw tawh, tuipi in a taih mite tuipi in hong puak ding, men a cip mite men in hong puak ding. Tua ciangin kigawm khawm ngeingai ding, a lian a kangto khawm mai-ah thukhenna thuak ding, tuu le keel khenna thuak ding. Tua pen dena Johan a lian 5 neu 28, 29na ka gen pen ahi ve. Tua ahih maninah tu laitak pen bang ci hiam cih leh Pasian ta kici napin Pasian deihna bang nungta zo keng a cicite pen bang ci hiam cih leh Pasian ta hi nai dek lo. Tua hi ciang Matthai lian 7na sungah bang ci, Topa, Topa hong ci mi khempeuh Pasian ukna sungah lut kim lo ding. Maw, Pasian ukna sungah lut kim lo ding. Bang hang, Pasian deihna bang nungta teng bek lut ding hi ci ven. Nangma min tawh dawite hawl in, nangma min tawh sani thunget, antan thunget pai ing, nangma min tawh Pasian mite tawh kithuah na sem ing, nangma min tawh na lamdang bawl ing, mi tampi tak zong damsak ing, hong ci ding uh hi. Ahi hang note kong thei ngei kei, siatna a gamta mite aw, ka kiang panin kihemkhia un, ci lel ding hi maw. Tua ahih manin ah nuntak tawntungna tawh kizom Pasian hong piak khong pen nuntak tawntungna hi hi. Nuntak tawntungna dena gupkhiat hotkhiatna pen koi pan hiam cih leh mawhna sung pan. Bang mawhna? Eden huan sungah Pasian thupiak man lo, Eden huan sungah bangci Piancil a lian 2 a neu 16, 17na sungah Pasian in mipa thupia huan laizanga singgah na nek ni-in na si ding hi cih pen bang sihna hiam cih leh kha sihna. Pasian tawh connection kizopna bet kitat maw taw. Pasian tawh kigal ahih ciang Eden huan pan hawlkhiatna ngah, Eden huan sung pana hawlkhiatna ngah mite hangin ah maw, Roma lian 5 neu 12na sungah mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna hangin sihna hong tung hi. Mi khempeuh mawh ciat uh maw taw. A neu 14na sungah bangci, Adam hun a, Adam i huam khak loh mite nangawn zong maw taw, sihna khut nuai mah hi veve ci. Tua ahih manin ah tua kha nuntakna bangci, hong piak khong, Pasian hong piak khong nun pen nuntak tawntungna hi ci. Tua nuntak tawntungna pen bang, kha kizop kikna, Pasian tawh kizop kik theihna nuntak tawntungna hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah nuntak tawntungna pen Timote laikhak masa a lian 6 a neu 12na sungah zong Paul in ah a tapa, kha thu a tapa bang ahi kiangah thu a genna ah bangci-in a gen hiam cih leh, upna thu hoihtakin, upna thu ah hoihtakin nawksuak inla ci ve. Na upna pen limtakin nawksuak in ci ve, Paul in maw Timote kiangah. Na upna thu ah hoihtakin nawksuak inla, mi tampi zakin na pulaksa Pasian in nangmah hong piak nuntak tawntungna lenkip in ci. Maw, lenkip in. Lai Siangtho i ci ai maw, kei cih bek hi lo, Lai Siangtho i cih. Pasian hong piak nuntak tawntungna lenkip in. Bangci lenkip ding? Dena i gen ahi, hih tuithawl pen i pian lui ci ni ei. Hih pen Satan khut sung ci ni ei, hih tengah. Pasian khut sungah hong kitunpih ahih ciang bangci, Pasian khut sungah om mite banga nungta ding cihna hi ve. Thu mang ding, khuavak sunga om mite in bangci. Tua ahih ciang tu laitak pen leitung mite in ah bangci, a mawhna khialhna hangin thuman pen nial ngiat. Koi kimu, Roma lian 1na sungah bangci, mihingte in bangci, a mawhna le gitlohna hangin Pasian thuman selcip uh ci ahi ve. Tua ahih ciang deih lo uh. Leitung in thuman deih lo, leitung tawh kipawl limlim te in ah Pasian thuman thutakte za nuam lo uh maw. Hau ding, lian ding cih pen za nuam mahmah uh. Cipua me, cianta me, tapidawte, leiba khawng neih ding zenzen kei cih bang maw taw. David Lai gente pawl khawng. Tuate pawl khawng pen Lai Siangtho tawh kilehngat mahmah hi. Lai Siangtho sungah bangci, Hebru lian 13 a neu 5na sungah, sum deih luatna tawh na kipelh theih nading na nuntakna uh kikem un. Maw. Tua ahih ciangah bangci, Topan kong nusia ngei kei ding ci. Timote masa lian 6na bup sung na sim leu cin, sum deih lua mite in bangci, gimna haksatna tampi thuak ding, a upna panin zong pialkhia ding uh hi ci ahi ve. Tua ahih ciangah hih leitung nate tawh i buai luat tak ciangin ah bang ci hiam cih leh Pasian kammal in to nih sila sem zo ngei kei nute ci ahi ve maw, Lai Siangtho sungah. Leitung sum sila le Pasian sila sem khop zo ngei kei nute ci. Tua ahih manin ah ei tu laitak tapidaw a lian pawlpi lian pawlkhatte bang bangci, ei pen hau ding, lian ding, zawng thialthual ding lo khawng mawk ci-in ah tua teng tawh mi hanthawn gawp in ah, a gente bel hau ve, a gente bel mipi lungdam ahih ciang pek khat pek nih tek kidong hen la pia leh tua a gen nu a gen pa bel hau kha ve. Ahi hang a piate bel hau ngei lo ding maw. Bang hang, tua piakna hang a hauh ding hi peuhmah lo hi. Tua ahih ciang Lai Siangtho in bangci, James laikhak sungah thukham cingtak limtakin a et khit ciang bangci, a mangngilh pah hi loin tua a zui tawntungte mite pen a sepna khempeuh ah Pasian in thupha pia ding ci, James laikhak sungah maw. Tua ahih ciang bangci, ei i hauh nop le bang hiam cih leh leitungah nu le pa nei laite a dingin ah Pasian in maw taw, Paikhiatna sungah bangci, Thuhilhkikna, Paikhiatna sungah Pasian hong piak leitang tungah na khan a sau theih nadingin na nu na pa zahtak in ci ven maw. Tua ahih ciang Efesa lian 6na sungah zong bangci, Pasian thupiakna hi ci maw. na nu na pa zahtakin tua le khapna thu tawh kizom pah a, nangma thu hong hoihin na nuntak sungin maw taw gual eng lo ding cihna hi pai ve. Tua ciah Kolose sungah zong bang ci, tate adingin i ngeina ding hi. Nu le pa zahtakna, nu le pa tung pana hong pai thupha pen bang hiam cih leh lei thupha hi. Kha thupha cih bang hi lo, lei thupha. Leitungah i muh theih van le nate nu le pa tung, nu le pate tungtawn pan hong luangkhia. Tua ahih manin ka sim kik nop ah hong sau tai den dan khai ngei. Nuntak tawntungna len kipin ci ven maw? Timote nih masa lian 6 a neu 12na sungah upna thu ah hoihtakin nawksuak inla, mi tampi zakin na pulaksa Pasian in nangmah hong piak nuntak tawntungna len kipin ci. Nuntak tawntungna pen letkip ding, bangci let ding, thumang ding, Pasian thu mang ding. Nidangin Pasian thu mang loin i phei vak veng maw? Nidangin ah mawhna thu mangin ah sila bangin ah mawhna sungah i gamtang hi ci-in ah Lai Siangtho in gen hi. Tua ahih manin ah Rom lian 6 a neu 16na khat veng sim kik nuam ing ei. Mi khatpeuh in, mi khatpeuh thu a mang dingin ama khut sungah na kipiak uh ciangin a thu na mante uh sila na hi uh hi ci ve. Tua ahih manin ah nuntak tawntungna i letkip nading thu pen bang hiam cih leh Pasian thu mang ding, Pasian deihna bang nuntak a nun hithiat ding pen bel Pasian hong deih hi. Sila na hi uh hi. Mawhna na bawl uh leh sihna thuak ding na hi uh a, thumangin na om uh leh Pasian tawh pawlkhat a suak ding na hi uh hi ci. Nuntak tawntungna letkipna pen bang, thumanga om ding, bangci thumang ding, mawhna saltanna pan ei pen hong kigumkhia, mawhna sung pan hong kikhahkhia, a suaktate cih bangin ah Lai Siangtho in hong gen a. Tua pen koi kigen hiam cih leh Galatia lian 5 neu 1na sungah Khrist in eite hong khahkhiat khinna hangin mi suaktate hi khinta ahih manin tua suahtakna thu ah kipin om unla ci. Sila va suak kik nawn kei un ci. Bang sila? Mawhna sila va suak kik nawn kei un. Na pumpi bup uh nidangin ah mawhna sawlna mangin na pumpi bup uh na zat mah bangun tu-in a mannate a sem dingin na pumpi uh bup piak unla nuntakna siangtho nei ta un ci-in ah Lai Siangtho in hong sawl ngekngek hi. Maw, nang le kei pen nuntak siangtho a nungta ding Pasian hong deih thu hi ci-in ah gen nuam ing. Gupkhiat hotkhiatna pen bang pan? Mawhna pan. Tua ahih ciang tulai Pasian nasem, Pasian thugen tulaitak a online a Malaysia Pasian thugenpa bangbang ci, ka question sen le mawhna pan hong ci nuam ngei lo hi. Bang hang? Mawhna pan ci le bang ci, mawhna i sila hi ngei i cia bang ci ding? I gupkhiatna, khatvei gupkhiatna tawh amau vantung gam tung dinga kigilh mawk i veng. Maw, gupkhiatna i cih pen mawhna sung pana hong kigumkhia i Pasian khuavak sungah a kikalsuan thei. Eden huan sungah Pasian tawh kizopna kitat a tua pen Jesu Khrist in hong kipehsak kik, hong kizomsak kik a tua pen bang ci? Johan a lian 14na sungah Jesu in bang ci? Keimah in lampi ka hi, thuman ka hi, nuntakna zong ka hi. Kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung lo ding a cihna pen bang hang? Jesu, Pasian tawh i kizop kik theih nadingin ah Jesu palai banga na hong sem hi a, tua pen i kha nuntak kik theihna hi ci-in ah gen nuam ing. Tua ahih manin ah Galatia lian 5 neu 1na sungah ka it, Galatia lian 5 neu 1na sungah bang na ci hiam cih leh, Khrist in eite hong khahkhia khin ahih manin mi suaktate hi ta hi hang. Khrist in eite hong khahkhiatna hangin mi suaktate hi khin ta ahih manin tua suahtakna thu ah kipin om unla sila va suak kik nawn kei un. Ci ngeungau hi. Tua ahih manin ah mawhna sila va suak kik kik nawn lo ding. Mawhna i bawl kik leh thumang lo a i om leh bang ci? Ni tawp ni ciangin ah Pasian mai-ah i ding zo diam? Tua ahih manin ka tawp nadingin ah Peter laikhak nihna a lian 3 a neu 9 pan 17na tak hi ven maw? Hi in ah 9 pan 17na. Mi pawlkhatte ngaihsut bangin Topa a kamciamna a hong tungsak hak hi zenzen lo hi. Note khat beek in siatna na tuahkhak loh ding, na tuahkhak ding uh deih loin na vekpi un na kisik ding uh deih ahih manin hong pai nai lohna pen note hong khualna hi zaw hi ci. Bang hang? Tua ahih manin ah kei pawh Pasian deihna bang nungta zo keng, nungta thei keng na cih leh na pumpi ci le sa deihna ki-uksak, na pumpi ngaih, na lungsim ngaihsutna pen na pumpi ci le sa deihna ki-uksak na hih ciangin Kha Siangtho ki-uksak lo na hih ciangin Pasian deihna bang kigamta thei lo. Tua pen koi kimu hiam cih leh Galatia lian 5na sungah, Note ut ben a gamta thei lo na hi uh a. Kha Siangtho hong sawlna bangin gamta unla. Note kiangah kong gen nop thu in Kha Siangtho hong sawlna bangin gamta unla ci ve. Galatia lian 5 neu 16 pan sim ning e. Gamta unla, na pumpi uh ut bangin gamta kei un. 17na, bang hang hiam cih leh ei pumpi ut bangin gamta lehang Kha Siangtho deihna tawh na kituak lo a, Kha Siangtho deihna bangin gamta lehang i pumpi deihna tawh kituak lo zel ahih manin hih nihte gel a kilangpang niloh ahi hi ci. Tua ahih manin ah nang le kei pen Pasian deihna bang i nuntak theih nading pen bangci, i pumpi deihna bang i nuntak tak cianga bangci, mawhna tua zong khatvei ciang Topan hun pha hong piak le gen ding. Mawhna hong kipatkhiatna bang hang? Eden huan sungah singgah Eve in a muh tak ciangah a lungsimah limci sa lua maw? Pasian i thupiak theih napi in a lungsimah limci sa lua ahih cianga ama ci le sa deihna tawh a va nek tak cianga mawh ahi ve. Maw? Tua zong i lungsim ngaihsutna, i lungsim deihna pen i pumpi deihna ki-uksak leng sihna tawh kizom ci maw, dena Rom laikhak sungah. Tua ahih manin ka tawpna dingin ah, Peter nihna lian 3 a neu 7, 9 panin ah 17na ciang. 9 panin 17na ciang sim ning e. Tua tawh tawp ni e, tuni tak a dingin ah. Mi pawlkhatte ngaihsut bangin Topa kamciamna hong tungsak hak hi zenzen lo hi. Note khat bekin siatna na tuahkhak ding uh deih loin na vekpi un na kisik nading uh deih ahih manin hong pai nai lo, hong pai nai lohna pen note hong khualna hizaw hi. Ahi zongin thakhat thu in theihkholh lohpi-in guta bangin Topa hong pai ding ni hong tung ding hi. Tua ni ciangin nakpitakin a gingin vantungte maimangsakin, vantung nate mei-in kang tumin mei maimang ding a, leitung le a tunga om na khempeuh mangthang ding hi. Hih nate khempeuh hih bangin kisusia ding, kisusia mang ding, kisusia khin mang ding ahih manin note a bangci mi dingin kilawm cih limtakin na kingaihsun un ci. Maw, vantungte mei-in kang tum ding, tua ahih ciangah bangci, note a bangci mi dingin. A neu 11na sungah hih nate khempeuh hih bangin kisusia mang khin ding a, ahih manin, kisusia mang khin ding ahih manin note a bangci mi dingin kilawm cih limtakin na kingaihsun un. A siangtho nuntakna nei un, nei-in Pasian deihna bangin na gamta unla, vantungte mei-in kang tumin vantung nate salua-in a tuimang ding hun Pasian ni hong tun baih theih nadingin na hih theih zah un hanciam unla na ngak un ci. A neu 13na, eite in Pasian hong ciamsa thuman bekbek a kizat nading mun vanthak le leithak a ngak ihi hi. Tua ahih ciangin ka itte aw, hih ni ding ngakin na om laitakun Pasian muhna ah paubanna om het loin amah tawh nuamtakin na omkhop theih nadingun hanciam un. I sanggam Paul in Pasian piak pilna zangin note kiangah lai a hong gelhnate sungah a gen mah bangin note khat khempeuh, note khempeuh in hotkhiatna na ngah theih nadingin, na ngah theih nading uh hun hong piakna in Topa hong zekai na ahihna thu na phawk un. Lai Siangtho, lai a hong gelhnate sungah, lai a hong gelhna sungah a thugente tu-ate mah a gen nuam ahi hi. A laigelhna sungah a telhak thu tampi om ahi, om a, theihna kicing loin lungsim kip lo mi pawlkhatte in ci ei na ngai vo guai. Lungsim kip lo mi pawlkhatte in Lai Siangtho sung thu a ut ut in kawi hei uh bangin Paul thugente nangawn, Paul thugente zong a man lopi in khia uh ahih manin siatna a tuak lo uh hi ci. Tua ahih ciangin ka itte aw, hih thute theikhol dih unla, ngeina man zui lo mite khemsan tak un ci. Ngeina man zui lo, koici dan ngeina man zui lo ei tam maw? Ngeina man zui lo mite khemsan tak kei un. Ngeina man zui lo mite khemsa in na, sa in, Ngeina man zui lo mite khemna zui kha in na bulkip panun na pukkhak loh nadingun kidawm un. Tua ahih manin ah Pasian kammal in bang hiam cih leh, nidang lai-a gupkhiatna i ngah mah a, hih thawl dena i gen dan man, hih thawl pen hih tengah gupkhiatna i ngah mah ci pak ni a, gentehna in ah. Gupkhiatna i ngah tak ciang Pasian in ah bang pan hiam cih leh i mawhna panin ah hong hon a, ama khuavak sungah hong kitunpih khin ta hi. Hih ama khuavak sunga omna pen bangci, ama thu manga, ama sawlna banga i nuntak ding pen Pasian hong leisa hi. A sisan tawh hih mawhna sung pan hong leisa hi a, hih sung tung khin gige napi in hih mawhna sungah i pai kik teitei leh pen bangci, Israel mite zong bangci, buk nading maw taw, phuk kilak loh nading, buk nading mun om ven maw. Tua sungah a bukna sung vuah om lai siah pen a dang phu kila thei lo. Tua dan mah a nang le kei zong mawhna sung pan hong kihonkhia hi a, tua Pasian khuavak sungah kitung khinsa pen Pasian khuavak pan taikhia in mawhna sung mah lut kik leuleu leng, Hebru laikhak sungah bangci, gupkhiat hotkhiatna thudon lo in om lecin bangci, mawhna dan tawh na kipelh kei ding hi ci. Tua ahih manin ah tuni ta i gen thu pen ahih leh, Pasian thu na mang unla, na theih nai loh hun lai-in na gamtat ngei bangun na gamta nawn kei un cih thulu zangin ah i genkhiat hi a, tuni tak a din tua zah cinin ah zing ciang zong Topa'n hun pha hong piak leh gen behbeh lai ding hi hang. Nitak simphial in ah gen nuam hi hang. Ci ni ei leh zan pha ni ei leh lungdam ei.